Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi begulai baru kitai ba program Serang enggau Jerita Tuai kitai menyadi aaa selamat pemisi ngagai bala ka pemisi selamat datai di rumah panjai bala ke pulai ngagai rumah panjai pia mega emm selamat ka nyambut Krismas lalu selamat mega ka nyambut taun baru. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung channel Serang enggau Jerita Tuai tu RTC tu menyadi emm laban kita meh dikarap ka lalu terus begulai enggau aku. Padah ngagai bala kaban, padah mega ngagai bala kitai sebilik sekumbang ke misi tu endang bisi mega ensera enggau jerita tuai. Anang irau, aku tetap datai. Nya alai aram kitai ninga tusun kedua. Bala anak ra panggau ke nerebai ke diri empu ngagai menua Jenung. Oh sehari hari hari nya kenu ku jerita sida nerebai ke diri empu sepengudah ke mupuk ari menua Daluh Madang Buluh. Tudah Uncha begulai enggau aka ayur iya ngena kerubung aki gumba. Pia mega tudah Unching begulai enggau Raja Naga Tasik lalu Junau Semalau Lemai begulai enggau anak iya Emparan Nyabur Sebayan nepan kepal remang. Endang tari tinggi ari endur ke tinggi di langit sida iya amat teh nyu nama nya tadi nyelepak remang nerebai ke teri empu nyu berengingit munyi utai ke dikena sida iya ga suba ukai nya bisi bilun menyadi nya utai ke dikena kitai ba dalam sera huh baka sida keling ke. Nemuai ke langit ngena daun limba limbi ke nya ku reti nya tadi menyadi au aaa nya alai ba ensera macham utai ulih disebut macham mega utai ke ulih dikena kitai keba iya ensera menyadi dikelandik ke kitai au haa aaa nyau sida iya mupuk dipeda ari atas semua endur nya endang silik dipeda. Semua rumah panjai ke ngelingi menua nya ke begenturung pendiau ke begulai semakai enggau bala sida jenung mega dipeda. Nyin rumah panjai siti pia ku jaku enda kala ditujah kitai. Em lak ka aja pia ku jaku cherita sida nya tadi ari atas. Ti enda tubuh kitai, tubuh anak kitai ga bejalai kia ti sida ke manah manah mega iya ke jai dini nyulih kira. Baka padi ukai semua isi iya bisi mega nyadi ampa, pia ku jaku cherita iya. Nya alai, enda mega bangat lama sida ke nerebai ke diri empu laban ke laju agi ari pejalai, nya baru sida merati ke siti rumah panjai ke melintang panjai endar. Lalu di tengah-tengah laman mega dipeda bisi kelang ngelanggang ke endur tudah jenung suba ke munuh anak mit siku. Endang ditemu, endang dikelala laban Uncha enggau Raja Naga Tasik kala kia. Pia mega tudah Ayur. Iya mega kala ngagai menua nya. Nyuka datai kitai adi. Peda nyin nyin menua jenung nyin. Pia deh ku jaku. Au iya menyaka pia ku tudah Uncha. Nama meh keni kitai alu sangkai. Ba endur nya, ooh anang maka nya, anang maka nya salah. Kenu ko apai, enda tau terlalu lancat baka nya, enti ka nyerang numbang mega kitai enda tau enda berunding. Enda tau lalu ditengah ditachah ka. Nya penti kitai. Enda tau enda mega minta lalu nanya lalu madah ngagai rumah panjai ke ka dalah ke kitai. Uti baka nya sangkai ba endur bukai dulu kitai aka. Kitai berunding, berunding enggau emparan. Laban taja pen kitai tu tuai ari iya tang laban tu pejalai seduai dua menyadi nya kitai enda ga tau sepeneka kitai laban emparan nemu aka nemu semua iya. Enggai ke dina nemu dalam tubuh emparan adi ga mudah meda. Tebala kitai ari menua Panggau laban emparan tu nyelai. Iya tu senyata kitai di menua Panggau. Nya pengelebih iya. Mayuh utai enda ulih kitai tang ulih iya. Nya penyelai iya tau. Pia ku tudah Uncha. Madah ngagai Ayur. Au adi enti baka nya kitai sangkai nyin nyin. Peda ne nyin. Utai ke begegenting pendiau nyin nyamai kitai. Ngambi kitai enda terlalu baruh endur kitai nerengkah kediri. Bayak nya enda jauh. Pia ku jaku. Ari nyau mega sida iya napat ke endur ke padah ke tudah ayur. Ba genting tetetengan bukit mimit ngambi ke nyamai nengkila meda ke semua utai. Nya meh sida ke nerengkah ke diri empu. Kerubung aki Raja Genali lalu ditaruh kepal remang Junau mega bekenya lalu dipadah ke mupuk baru nganti ila nguna nguna baru ngangau. Endang baka ke dajih ke semua utai nya nitih ke peminta sida iya. Lebuh ke datai bentang genting nya tadi, sida lalu nyangkai kediri empu nya men sida lalu nuduk kediri. Lebuh sida ke duduk, mayuh mah utai ke dikerandau tang kelebih agi chara sida iya ka ngalah ke menua Jenung. Dia Ayur lalu bejaku nusi utai ke suba. Igat. Tu pengingat aku ba menua Jenung tu. Keterubah aku datai ba menua Jenung tu suba lebuh maya sida ka begawai. Maya nya men sida iya ka nyayat ka beguna ka aya enggau apai ditu laban seduai iya ka datai ba menua tu. Ooh cherita lama nya madi, cherita lama nya. Maya nya aya kitai laja lalu mua. Enggau apai suba begiga ke sera buah pauh laba tauka buah binjai panjai tampuk. Nya alai nya seduai ke ditangkap. Meh nya meh aku datai ditu keterubah aku meda apai aku empu. Nya alai ngambi kita nemu. Endang segi kering orang menua tu. Enda entu alah laban pia aja. Mayuh udah dibunuh kami suba tang diidup ke baru. Laban enda semua nya jai ti dibunuh magang nama utai ke dikereja kitai ila. Pia ku tudah ayur. Nya alai jaku ku tadi beketu. Enti ulih kitai anang nyerang numbang ke menua mega gaga kitai baka menua Tungkai enggau menua Bujang Ilang Menyambar. Lesit kitai ga kitai nemu ni bagi orang ke manah ni bagi orang ke jai. Laban tuju kitai ukai ka belaya belama-lama tang kitai ka ngapus ke pendiau ke orang ke jai. Pia ku tudah ayur bejaku ngagai bala orang nya. Iya tu segi agi mentas ati menyadi. Nya endang segi tudah perangai ayur. Nya alai patut endar iya nyadi menyadi tuai orang ngatur semua pengawa. Ninga munyi nya dia Junau lalu nyaut iya. Deka iya ba penemu aku. Aku setuju ke chara nya. Laban kayau besai enda sama enggau kayau ke muntang baka kitai nyilih ngelesit. Baik aku ulih nyium ngebau sapa bagi ke setuju nyukung ke jai ati enggau ke enda temu ku magang. Pia ku tudah Junau. Ninga munyi nya, nya meh tudah Raja Nengah Tasik lalu nyaut jaku bala aya iya. Aku nadai mantah aya enda nyakal mega penemu. Laban aku enda ngelaya orang bukai munyi ku di ga aya. Sigi jenung nya ka ditapat ka. Tang iya enda tau enda parai, enda tau enda bebunuh. Tu deh ke tanda iya jai ati nyerang ngagai menua ke baruh. Cherita tu panjai aya. Agi mit aman aku suba. Maya nya sida iya kayau anak ngambi pala ke baruh nyentuk ke pala apai aku. Bisi ditu. Nya ke ka dambi pala apai aku ka dambi lalu ngemai pala jenung mega. Ngambi ke pala jenung nya ulih mega deringka ke aku ba menua aku empu. Pia ku Raja Naga Tasik. Laban Raja Naga Tasik udah dipadu ke Tuai Rumah Sabang. Megai menua sida da baruh ai, emperan da baruh ai. Nya meh ketanda iya bujang berani ka ngeringka pala tudah jenung. Eh nama pala siku suba enda debai di pala bujang ilang menyambar. Oh nya ndai ibuh nya. Nadai guna. Kapa ngemai pala nya. Enda beberita nya. Beberita jai, beberita tuyu pia aja. Ba aya ayur engka nya manah tang ba aku enda. Pia aku tudah Raja Naga Tasik tuchuh mayur. Ninga jaku Raja Naga Tasik munyi nya. Sama anak nguna nya tua. Dom kapa nguna nya. Ti pala baka pala bujang ila menyambar nya buai kelubuk empa baya tau meh. Kepa nya. Ngemalu diri empu kitai nyebut iya bujang berani. Dei nya bujang berani. Berani berani ngapa nama tuju baka nya. Berani bejaku aja kering batar kong tulang nadai. Ha. Pia deh ku jaku. Ih kapa ngenang utai ke udah lama nya aya. Kitai berunding baka ni ku chara kitai ngatur jenung tu. Nya alai ninga jaku Raja Nengah Tasik ke setuju ke chara ayur endang segi melampat ke orang ke patut aja. Enggau chara junau mega baka nya. Uncha enggau unching endang nadai bemunyi segi nadai mantah. Nya alai datai ba emparan nyabur sebayan. Dia iya lalu bejaku munyi tu mega. Sigi udah dalam ati aku nya iya. Utai ke dikereja kitai tu endang mesti ngipak ke utai ke patut. Nya alai tuju kitai semina jenung. Tang chara kitai nyilih jenung nya bekeni ko. Laban jenung mega serumah enggau orang dia tentu. Chapuh riuh mega orang. Ti orang nemu penatai kitai, dah kitai tu tubuh enam. Pia mega aku enggai enda madah ke di aya ayur. Jenung tentu ngelala di laban seduai kala bepeda. Ba seduai kala belaban. Nya. Nya utai ku aku. Nya meninga nya munyi nya. Apo. Amat tu ngenung baru tudah ayur. Nya baru iya ngingat ke diri empu ke kala ngena mua ke bekenya. Kala mega ngena mua jai iya datai ba menua jenung. Hah dah. Nya meh tudah ayur amat tengaru pala berunding ke nya. Gamal iya ke jai suba kala datai ba mua jenung ba mua jenung kala dipeda jenung. Iya ke ngelepaska apai enggau aya iya. Gamal iya ke manah pen bekenya ga. Kala ke datai ba menua Jenung lebuh maya ke beramban suba. Nya. Ooh. Bah bekeni ku di Dayak. Nyadi kami lima tu bayak agi. Enda dikelala orang ba menua tu. Orang enda nemu. Kati ku duai dia apai. Uncha. Duai raja naga tasik. Pia ku tudah emparan ngapai ku uncha enda salah nadai ngawa aya tau apai tau. Kenuai enda mengawai kan. Laban kenuai ngunsut diri empu enggau latak enggau aruk. Lebuh maya kenuai ke meda jenung. Munuh anak mit ba kelang sida iya di tengah laman. Aa nya nang ngawa nya. Reti kitai tubuh lima tu enda kala dipeda bala jenung. Tang aya ayur kala dipeda jenung. Nya meh sida lama amat berunding ngenang ke utai ke bekenya. Dia ayur lalu bejaku munyi tu. Nyadi aku de tanah, ku Igat. Nyadi kita tubuh lima tau niki ke rumah panjai. Enti kita udah dedinga aku chapuh, nya meh ketanda aku mansut kediri nadai ngawa. Anang ketegal aku kita enda ulih ngatur kereja. Apo. Detanah baka ni ku nya aya. Enda semaya pengawa kitai. Emm. Mat ga nya. Laban kitai enda nemu pengekih ati tudah jenung. Iya ga jenung nya bai nurun dah, bai turun bai begiga kini. Oh nadai nya ngemuntang nya. Enda mudah iya pechaya kitai. Pia ku sida nya tadi bejaku amat lama sida iya berunding ke nya menyadi laban jenung tu enda sebaka enggau orang. Iya pagi pintar. Ha nya iya. Enda ayur madah ke iya enda tama besi. Semadi mata iya ke buta tang diatu meda mih iya. Enda bangat ngemudah nya. Aaa ku nemu beketu chara kitai. Pia ku tudah Uncha bejaku. Aaa aka di ngumpan jenung laban jenung tentu agi pedis ati ke di. Umpan aja jenung. Di dulu niki ke rumah panjai lalu di madah agi jenung di datai baru ketegal ke ka minta ampun ngagai iya. Aaa apo tu nyu baka buyah nabak ke dempu ke api nya adi. Uh nadai nya nadai nangi ke nya. Nya utai ke patut. Kapa sida enda begawai dulu ketegal ke ulih nangkap di da ka. Kami endang nitih sama niki rumah panjai nya nuan dulu tang kami dudi mimit aja. Semua utai nya ulih diperati ke magang kapa sida enda begawai. Ka sida ka ngurung ri baka sida apai suba. Nya manah agi. Mbi iya ngangau ke bala orang bujang berani ke bukai. Mbi ke sida begumpul, bekangau bepadah. Pia ku tudah uncha. Nya manah endar runding tudah uncha enti baka nya. Apo. Amat ka nya? Amat. Anang irau. Nadai kitai bangat parai ngapa dah. Anang orang panggau dini tau parai ngapa. Pia ku jaku tudah uncha meransang ayur. Laban bala menyadi iya tu kenang segi tai tekah iya da menyadi. Ayur amat kering kering iya. Enda bula kering. Tang iya bisi pengelemi dalam ati. Nya iya baka nya. Enda ulih ngubah iya empu. Tang sida uncha unching, sida emparan tu orang nya empu. Enda le kira batu bai rempa empa. Antu bai orang nama nya laban laban sida iya. Nya ke chara orang nya. Enda sama. Pau ti baka nya. Manah ga penemu nya ngambi ke sida ke semakai nya tadi badu agi buya kitai. Kengka manuk sabung iya orang te nya sigi dikangau padah ke iya nya. Laban di mupuk kin lalu di nyadi ke pengingat iya tentu iya agi ingat lalu iya agi pedih ati bebalas. Tang anang te nya nang perasa ke iya ka munyi iya manah jenung nya. Tang di mega deka kurung iya. Tang anang irau, kami ulih ngatur nya. Kami lima ulih meda. Maya pengabang datai, kami lima deka datai. Ha, nya manah agi atur. Apu, teratai tubuh murus maku kin dah. Pia ku tudah ayur. Hah, nya sendat seput iya menyadi rindu endar ke kitai ninga ke begetu. Kena kitai ke begulai lemai. Au. Ha begetu, aka. Din panjuk din abas dulu. Babi nya debai di. Bai di babi nya. Kena nuan nyaga ati jenung pia ko keno. Pama mah. Ketanda di datai ba menua nya. Bebaik. Bai babi nya kena bebaik. Tang jenung segi enda bebaik. Anang irau ke nya. Nya aja chara di ka datai sangkai dulu. Aaa. Pia ku runding nya alai. Ku ngeleka kita betusun tu menyadi mayuh endar runding bala orang Panggau tang sida iya pintar. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.